Con la fondente c'est le noir. Il y a quelqu'un, on n'aimerait pas l'avoir en voisin. Ah, je pense pas.
C'est pour ça qu'on voit personne de celui-là. Les gens, ils regardent de temps en temps. Sì, tu eri mazza. Ils sont beaux les cactus ensoleillés là-haut. Ah ouais. Ouais, c'est vrai que là, il voyait arriver tout le monde.
à côté, c'est chocolat noir. Et le fondant, c'est quoi? En fait, chocolat fondant, c'est le noir.